Jingkah ve ho dinga jingkah pha, suna ve ho dinga sun pha, nilhah ve ho dinga mang pha. Gampam pasal kan ti nalai na chu, gampam numei tin vol thum jeng kana sem tai na, aban kan sei be be de vol tam tah. Spa natong, company a natong, showroom a natong, ajat jat het dan jat kan sei ding hi. Gampam pasal vol von ka ti na chu ji chu ipi ham ti le, mihem ho hin pasal hinkho hah dan het thim lou pai ka ga sei nom in ahi. Keima tah jong company na kan tong khan, gilkel hahsat genthei tamtah kan thum in na. Hicho chu ka experience ka sei, keima hinkho thusim heuvin ka ti le. Na. Amavang pasal genthei hahsat na pai ka sei nom in ahi. Min, numei hinkho hahsat dan tia chu, pasal hinkho hah joi ka ti nom joi ken. Adeh sin a gampam a natong, sopi u le nao ho dinga ga kinol sei. Hi, ahi in na. Pasal ho hi alhangpi a gampam a hi. Alhangpi a hi pasal ho gampam a na toh khu, ana toh na ding lhom chu. Numei ho khom dan chu spa a jong lut ta, abui hel ta le. Hoilai lai dunga na toh na dunga khu ipi te, showroom dunga khu numei la nom. Kolte hen numei hoi dei mong mong ngam ka he. Aban teng le, adang dang a numei tamtah kila. Pasal ho dinga na toh na lhom ahi chu. Restaurant a waiter hi ding ham na. Ahilou le housekeeping hi ding ham. Company na ka ti na hi na. Housekeeping hi ding ham. Ti ho hi jeng ahi. Ahilou le call center a hi ding ham na. Chu chu hi jeng a. Ale, hahsatna ka sei na pa chu, umdan alhangpi a hin tu hin Delhi dunga hin, sum 50,000 tabang 20,000 tabang kisang ta na. Ale hiche lah a chu, a in bahar a pe le. A in bahar a pe le, a in langa sum athot kit ngai. Mi in, eiho chu incheng tah anei val a chu hunga company na hung toh lou ti ti kit chu. Chi chu hi kit na. Ale in langa sum athot kit ngai. Ama hi genthei tah um ahi chu. Neh le chah hahsa gei uva khu na. Iti ding ham ti ham. Hahsa gei uva um ahi. Kei jong tu lam kong thao dom ta. Na. Amavang kei jong Delhi a ka um lai a chu, nikhat na bu khat vei neh na tam chu. Tua jong mi tamtah um chu ka he chu. Ale genthei hahsa ho kimu dan chu ka ti he. Hi ding aban teng le. Hiti chu mi nei a o cha nuva vet nuva. Kol ho nei a o cha nuva. Hiti hinkho man u hi ji hin. Tua pat na hi ho chu gampam a pasal ho um ho hi na. Henge aphamo chu 10%, 15% um na ti, adang ho chu vol two, vol three na le ka bol chah le. Amavang atamjo hi genthei hahsa tah um hi chu, in langa ho in le phat in dam ho. Genthei tah um hi dan hi het pi ka nom na. Na kho nop sa ta ju le sa khat. Kum lhung kia na toh a, khatvei toh asuhkhel jeh a beer khat ga don jeh a chu. Hiche adon man a chu ama chu. Nop thah bik ding tina pa chu. Dih kasa poi kei chu, ale tin gel na. Adih ka tin hung dih lou ana. Hiche pen pa chu khatvei asuhkhel jeh a tamtah asuh phat chu. Pai mang jeng ding pa chu ka nom poi tina ka ga sei. Pasal, ka pasal chan khompi. Na, numei hon ka numei chan khompi, ka numei chan khompi ti lou, ka pasal chan khompi ho dinga chu. Ei khat na hin tin. I lungneo lou diu. I natoh toh nauva chu kitah tai pan diu. Ahin, chi chu ka ga sei ahin, aban teng le, ipi natong ho chu ipi hahsatna nei pon na, ipi lampi chu kibol le pha ding ham ti ho hi. Ka lunggel dan sei ta ding te ka kipah e.